pickup was 104 kilometers inside the Indian territory from the closest part of the international border. This object was picked up at high altitude, which was around 40,000 feet, and it was traveling at speed in excess of Mach 2.5 and ultimately ending up at Mach 3. The initial course of this projectile was on southwesterly heading, and it appeared to initially go towards the Mahajan field firing ranges, which is southwest of Suratgarh at this place. However, once it had traveled around 70 to 80 kilometers on this heading, it took a right track change while maintaining the same altitude and speeds and started to head northwest towards the Pakistani airspace. Pakistan Air Force air defense system had a solid and continuous tracking of this projectile right from its first pickup till it faded out, and I'll talk about it a little later. So on a northwesterly heading, this track crossed the international border into Pakistan, crossed over close to Ahmedabad, south of Bahawalpur, on the same parameters, and ultimately it faded out at the time of 1850 Pakistan Standard Time, close to Mia Channu. Total distance that it traveled inside Pakistan was 124 kilometers. Total time from pickup till its impact on the ground was 6 minutes and 46 seconds. However, the time that it stayed in Pakistani territory was 3 minutes and 44 seconds. While we have recovered the debris and we are continuously doing the forensic analysis of this object, we can so far deduce that it was a supersonic missile, an unarmed missile, and it was launched from the ground. So it was a surface-to-surface missile. Details are yet to come, and we will ascertain the type subsequently. Thank you very much. If there are any questions, we'd like to take them. GTV से AVM साहब ने भी कहा कि ये सुपरसोनिक मिसाइल था, तो आपका एनालिसिस, एयरफोर्स का एनालिसिस, सारी इंफॉर्मेशन के तनाज़ुर में ये बताइए कि ये कोई was it a planned activity or it was somehow inadvertently entered into Pakistan? It was a deliberate attack, as you earlier protested strongly. And second thing is कि इस किस्म के मुस्तक़बिल में भी हिंदुस्तान की जानिब से पहले पास में बड़े इश्तिहार अंगेज बयानात आते रहे मिलिट्री लीडरशिप से, पॉलिटिकल लीडरशिप से, तो आप क्या समझते हैं? आपको ये मिसाइल आ गिरा है, फ्यूचर में हमारी इस किस्म की चीज़ों से मुकाबला करने की क्या प्लानिंग है? दूसरा, अगर आप इजाज़त दें, पॉलिटिकल सिचुएशन नेशनल डिफेंस के साथ जुड़ी हुई है, तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब कहते हैं कि फौज मेरे साथ है, तो अगर आप इस पर भी जवाब दे दें, इस मिलिट्री इज विद द प्राइम मिनिस्टर. थैंक यू. So I'll limit myself to this particular topic right now. जैसा मैंने अपनी स्टेटमेंट में आपको बताया कि whatever caused this incident, it is for India to explain. Being a responsible nation, हम इसके ऊपर कोई किसी किस्म की इश्ताल अंगेजी या कोई इस तरह की चीज़ नहीं कर रहे. There is a lot of explanation that needs to be done. हमारी अपनी भी detailed inquiry अभी चल रही है. We are still looking into things, forensics हो रहे हैं. इस वक्त तक जो हमने आपको डिटेल्स आपके साथ शेयर की हैं, जैसा कि AVM साहब ने बताया कि it was a supersonic flying object, most probably a missile, but it was certainly unarmed. It was certainly unarmed. So whatever has caused this, we will wait for an explanation from the Indian side. That is where I will stop right now. As far as हमारी preparations क्या है, जैसे आपको वाइस मार्शल साहब ने बताया कि राइट फ्रॉम इट्स पॉइंट ऑफ ओरिजिन ये पाकिस्तान इंडिया इंटरनेशनल बॉर्डर से 100 किलोमीटर अंदर था इंडिया में, बट वहाँ पे भी हमने इसको पिक कर लिया.
right from the start. We continuously kept monitoring, and the moment it started taking a turn towards the Pakistani territory, उसी वक्त जो भी हमारे टैक्टिकल और टेक्निकल एक्शंस थे SOPs के मुताबिक वो इन प्लेस हो गए थे. टोटल जो इसका टाइम था जो ये पाकिस्तानी टेरिटरी के अंदर रहा वो 3 मिनट और तकरीबन 24 सेकंड था, और उस दौरान जो एक्शंस करने थे वो हो गए थे. वी एग्जैक्टली न्यू द पॉइंट ऑफ इम्पैक्ट. उससे थोड़ी देर बाद जो करीब तरीन हमारी जो मिलिट्री फॉर्मेशन था उसकी फोर्सेस वहां पे पहुंच गई, और उसके बाद जो फर्दर इसको रिट्रीव किया गया और फिर एयरफोर्स ने इसको आगे टेक ओवर कर लिया. सो एक्शंस, रिस्पांस, एवरीथिंग अल्हम्दुलिल्लाह इट वाज परफेक्ट. वी डिटेक्टेड इट ऑन टाइम एंड वी कुड टेक केयर ऑफ दैट. आपने जो आखिर में बात की, मैं आई वाज़न्ट एक्सपेक्टिंग कि इस तरह की चीज़ में आप ये बात करेंगे. मैंने लास्ट अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात बड़ी क्लैरिफाई कर दी थी कि फ़ौज का सियासत से कोई लेना देना नहीं है, और ये ऐसे ही है और ऐसे ही रहेगा. एंड आई वुड अगेन रिक्वेस्ट कि इसके अंदर अननेसेसरी ना स्पेकुलेट किया जाए और ना ही इस चीज़ के अंदर किसी किस्म की अननेसेसरी डिस्कशंस की जाएं. वही हमारे सब के लिए अच्छा है. एंड आई वुड नॉट लाइक टू कमेंट ऑन दिस एनी मोर. थैंक यू. एनी अदर क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस? जी सर, ये बताइएगा कि क्योंकि जो कंट्रोल लाइन है वहाँ पर तो जंगबंदी है, ये वाकया हुआ इंटरनेशनल बॉर्डर पे, तो क्या दोनों ममालिक के जो टीजी मिलिट्री ऑपरेशन है उनके दरमियान इसके बाद कोई राब्ता हुआ तो पाकिस्तान को प्रोटेस्ट किया? और दूसरा, इसमें कुछ ऐसी तस्वीर भी आई कि कुछ कैजुअलिटीज जो है वो हुई हैं, वहाँ से कुछ नुमाइंदों ने किस पेजेस की तस्दीक की जाए? मैं जिस तरह आपको बताया कि अल्हम्दुलिल्लाह कोई ह्यूमन कैजुअलिटीज़ नहीं हुई हैं ऑन ग्राउंड. जहाँ पे इसका इम्पैक्ट हुआ वहाँ पे करीब एक जो बिल्डिंग थी उसकी एक दीवार डैमेज हुई. आपको आई थिंक कुछ पिक्चर्स भी दिखाएंगे, ये उसका डेब्री पड़ा हुआ है, और साथ ये इसका आपका क्रेटर देख सकते हैं, और उस सामने एक दीवार गिरी हुई नज़र आ रही है. दैट इज़ ऑल दैट हैज़ हैपेंड ऑन द ग्राउंड. DGMOs लेवल पे ऐसा कोई राब्ता नहीं हुआ. कोई इस तरह की इंफॉर्मेशन उधर से नहीं आई. दैट इज़ वाई, जैसा मैंने कहा कि हमने अपने तौर पे जो अभी तक वट एवर आर फाइंडिंग्स आर अंटिल नाउ वो मैंने आपके साथ शेयर की हैं. एंड इसके बाद फॉरेन ऑफिस अपने प्रोसीजर के तहत जो भी एक्सप्लेनेशन है वो सीख करेगा थ्रू इंडियन अथॉरिटीज़. जी खालिद सर, जो वाकया पेश हुआ, मेरे साहब जो ये वाकया पेश हुआ, क्या इसकी जो सलाहियत है बताई थी वो किस नौयत की थी? और दूसरा, हमारी कोई इस इलाके में कोई ऐसी चीज नहीं जिसको टारगेट करने की कोशिश की गई हो? नहीं ऐसी, हमारे पास ऐसा तमाम सिस्टम मौजूद है जिसको डिटेक्ट किया जा सकता है. जी मैंने जैसे आपसे शेयर किया कि राइट फ्रॉम द स्टार्ट हमने इसको डिटेक्ट कर लिया था, एंड वी वर एब्सोल्युटली मॉनिटरिंग द फ्लाइट पाथ ऑफ दिस थिंग. और कोई ऐसी सेंसिटिव इंस्टॉलेशन एरिया में ऐसी नहीं थी जहाँ पे ये जाके गिरा है. दैट शुड बी इनफ आई थिंक जो आपने बात की. जावेद शहजाद सर. मैं जावेद शहजाद हूँ और साफ साहब आते प्राइम मिनिस्टर ने 2 दिन पहले कराची में भी ऐलान किया था कि अगर कोई ड्रोन अटैक होता है तो मैं एयरफोर्स को ऑर्डर करूंगा वो तैयार मार कराए, ड्रोन तैयार है जो है. आया कोई खतरात किस तरफ से ज्यादा हमें खतरा है कि प्राइम मिनिस्टर ने ये बात की है वहाँ पे कराची में? दूसरा सर, सिबी का जो वाकया है, दहशत गर्दी की जो नई लहर है ये आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही है, इसकी कोई बताइए ना. देखिए मैं आपकी पहली वाली जो क्वेश्चन है उस प्राइम मिनिस्टर साहब ने कराची में ऐलान किया था, उन्होंने आई थिंक एक जनरल बात की है, मैं उसके ऊपर कमेंट नहीं करना चाहूँगा. आई एम श्योर एज फार एज जो सीबी की बात है, जो इंसिडेंट्स हुए हैं रिसेंटली उनमें एक थोड़ी सी अपटिक आई है, बट हम साथ साथ शेयर भी कर रहे हैं कि पिछले चंद हफ्तों में हमने तकरीबन आज के अगर मैं शामिल करूं जो 4 टेररिस्ट आज मारे हैं, 80 टेररिस्ट्स को हम मार चुके हैं पिछले चंद हफ्तों में. जितने फिगर्स मैंने आपके साथ साथ शेयर किए हैं. सो इसकी वजूहात मैं एक दफ़ा पहले भी आपसे शेयर कर चुका हूं, क्योंकि हमारे हमसाया मुल्क में इस वक्त एक जब विड्रॉल हुआ है यूएस फोर्सेस का एक वैक्यूम आया है, और उसमें कुछ ऐसी शरपसंद अनासर, ऐसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस वहाँ पे बैठी हुई थी जिनको अभी कंट्रोल
کرنے میں ان کو ٹائم لگے گا. سو یہ ایک اپ ٹک آئی تھی, بٹ الحمدللہ وی آر ویل ان کنٹرول اینڈ وی آر ٹیکنگ کیئر آف دیٹ. اور جن لوگوں نے یہ انسیڈنٹس کیے ہیں ہم ود ان ڈیز ان تک پہنچ رہے ہیں اور ان کو ایلیمینیٹ کر رہے ہیں. اینڈ ویری سون انشاءاللہ یہ تھوڑے بہت انسیڈنٹس کے اندر ایک انکریز آئی ہے, یہ سیٹل ہو جائے گی. وی ویری شیور. جیسے کہا کہ ڈپلومیٹکلی اس کو دیکھا جائے گا اور فارن آفس یقیناً ڈیمارش کرے گا جو انڈین چائلڈ افیئرس کو بڑھا کر, تو سر وہ تو ڈپلومیٹک ہوگا. سر یہ بتائیے کہ اس کو گرایا گیا یا خود گرا اپنا فلائٹ پوری کر کے, اور سر 27 فروری کی جو اینیورسری ہے اس کو سر 10-12 دن گزرے لیکن بھارت لگتا ہے اپنے حرکتوں سے باز نہیں آیا, تو سر اس کو کیا سمجھتے کہ 27 فروری سے سبق سیکھتے ہوئے اس طرح کی حرکتوں سے اجتناب کرنا چاہیے؟ میں اس کو تھوڑا سا اور طریقے سے دیکھوں گا. آئی وڈ سے کہ یہ ایک تو ان کی اس طرح کے جو میزائل یا ویپن سسٹمز ہوتے ہیں ان کے ٹیسٹ اینڈ ٹرائلز چلتے رہتے ہیں. یہ کیا تھا میں اس کے بارے میں وی آر ناٹ شور. جیسے میں نے کہا کہ اس کو ایکسپلین انڈیا نے کرنا ہے, بٹ یہ دو چیزوں کو بڑا واضح بیان کرتا ہے. ایک تو ان کی جو بھی ٹیمز ہیں, جو بھی ہیومن ریسورس ہے جو اس طرح کی ہائی ٹیک چیزوں کو دیکھ رہی ہے, ان کی پروفیشنل پرویس کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ کیا ہے. کافی بڑا سوالیہ نشان ہے اس کے اوپر. اور دوسرا یہ ان کی ٹیکنالوجی جو ہے اس کے اوپر بھی بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ اس ٹیکنالوجی میں کافی کمی ہے میرے خیال میں, اور اس کو مزید ان کو کافی کام کرنا پڑے گا اپنی ٹیکنالوجی کو امپروو کرنے میں. میں اس کو تھوڑا سا اس تناظر میں دیکھوں گا. باقی 27 فروری سے لنک کرنا یا کسی اور چیزیں, جیسے میں نے کہا کہ وی آر اسٹل انویسٹیگیٹنگ اینڈ اس کے اوپر مزید کچھ سوالات کے جوابات جب آئیں گے تو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. سلمان سوال میرا یہ ہے کہ آپ نے بتایا کہ یہ ایک سپر سونک کروز میزائل تھا, ان آرمڈ میزائل تھا. تو جب ہم دیکھتے ہیں کہ بیلسٹک میزائلز کے تجربے ہوتے ہیں تو دونوں ملک شاید ایک دوسرے کو انفارم کرتے ہیں, تو کیا پاکستان اور انڈیا کے درمیان یہ جو سپر سونک میزائلز ہیں اس کے حوالے سے کوئی ایگریمنٹ ہے ایک دوسرے کو پیش کیا آگاہ کرنے کے بارے میں؟ ایکچولی جو انفارمیشن شیئر کی جاتی ہے اس کا جو ایک انڈرسٹینڈنگ ہے وہ بیلسٹک میزائلز کی ٹیسٹ جب بھی ہوتا ہے اس کو شیئر کیا جاتا ہے. اس قسم کے جو میزائلز ہیں ان کی انفارمیشن اس طرح سے پہلے نہیں شیئر کی جاتی. محمد عمران. سر یہ آپ نے بتایا کہ سرفیس ٹو سرفیس میزائل تھا, جی سرفیس ٹو سرفیس میزائل تھا, تو جو اب تک یہ انویسٹیگیشن کی گئی ہے اس میں کچھ ڈٹرمن ہوا ہے کہ اس کی رینج کیا تھی, کس رینج تک جا سکتا. دوسرا یہ کہ اس وقت ایک انڈیا کے اندر بھی ایک ہاسٹائل انوائرمنٹ جو ہے وہ ڈیولپ ہو چکا ہے, وہاں پہ ایکسٹریمزم جس تیزی سے بڑھا جس کو سیفرن ٹیررزم کا نام دیا جا رہا ہے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس تناظر میں بھی کوئی اس قسم کی کوئی حرکت ہو سکتی ہے اس سائڈ پہ, اس سائڈ سے؟ اور دوسرا سر آپ نے بالکل کہا کہ آپ پولیٹیکلی جو ہے وہ اس میں نہیں آنسر دینا چاہ رہے, لیکن سر جو اس وقت جو ایک پولیٹیکل ٹرمائل ہے وہ ڈائریکٹلی نیشنل سیکورٹی کے ساتھ لنکڈ ہے اور بار بار ادارے کا نام ہر طرف سے لیا جا رہا ہے, جبکہ آپ نے جیسے ریفرنس دیا ہے کہ پچھلی آپ اپنی پریس کانفرنس میں کہہ چکے ہیں کہ فوج کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں, لیکن اس کے باوجود اکراس دا بورڈ تمام پولیٹیکل پارٹیز اور جو ڈسکشنز چل رہی ہیں اس کے اندر آپ کا ادارے کا نام بار بار آ رہا ہے. سر اور تھوڑا سا کلیئرٹی سر ہو جائے تو. دیکھیے پہلے آپ کے پہلے سوال کا جواب دے دوں. ایز فار ایز کی کیا ٹیکنالوجی ہے, اس کا کیا رینج ہے, کیا ہے, جیسے میں نے کہا ہم اس کے اوپر تھوڑا مزید ابھی کام کر رہے ہیں. اس نے 260 کلومیٹر تقریباً جو ٹریول کیا ہے وہ ان اٹ سیلف, اس کی سپر سونک, اس کی سپیڈ, جس آلٹیچیوڈ پہ یہ آیا ہے 40,000 میٹرز کے اوپر, دیٹ ان اٹ سیلف ٹیلز اس سم تھنگ. سو کہ یہ موسٹ پرابلی ایک میسائل ہی ہے, ایک میزائل تھا, اور اب اس کی ٹیکنالوجی کتنی ایڈوانسڈ ہے کیا ہے اس کے اوپر ہم تھوڑا سا مزید کام کریں گے. یہ انیشیل انفارمیشن ہے جو میں نے آپ کو دی ہے. آپ نے جو دوسری بات کی, میں کوئی کیا کہہ رہا ہے, میں نے بار بار یہ کہا ہے کہ اگر کسی کو یہ شک ہے یا کسی کا یہ خیال ہے کہ
हमारी तरफ से कुछ हो रहा है तो उसका कोई एविडेंस होगा, उसका कोई प्रूफ होगा, और अगर ऐसी कोई चीज़ आज तक तो कोई सामने नहीं लाया, सो दैट मीन्स मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप फिर उनसे सवाल करें बजाय इसके कि आप मुझसे सवाल करें। मैं तो आपको अपना जवाब दे चुका हूँ, कई मरतबा दे चुका हूँ। सो प्लीज आस्क द पीपल हु आर पॉइंटिंग फिंगर्स एंड क्लेमिंग। इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा। थैंक यू। मुमताज भट्टी सर। मुमताज भट्टी साहब जैन टीवी से। सर एक तो ये कि जो आप दोस्त का मामला हुआ, फिर ये एयर में ये जो मिसाइल आया, उसके बाद आप 3 साइड पे बिल्ड अप एक मौजूद है इंडिया में, हमारे LOC के गेट नॉर्थ के अंदर, और फिर ये जो साउथ वैली है हमारी, तो आपकी इस पे कितनी नज़र है और क्या इसका हमारे पास प्रिपरेशन है? दूसरी बात यह कि चीफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DG SI का दौरा अमेरिका के हवाले से कोई शेड्यूल फाइनल हो गया है या अभी नहीं हुआ? कोई ऐसा दौरा नहीं है, कोई ऐसा शेड्यूल फाइनल नहीं हुआ। मैं स्पेकुलेशन है, देयर इज नो सच थिंग। एज फार एज हमारी तैयारी कितनी है मैं पहले भी बता चुका हूँ। आप दोज डिटेक्ट हुई, ये मिसाइल अगर हवा में था डिटेक्ट हुआ, राइट एट द स्टार्ट हुआ, सो दिस शुड टेल यू कि कोई डिलिबरेटली या इनएडवर्टेंटली कुछ भी पाकिस्तान की टेरिटरी, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी, पाकिस्तान की एयर स्पेस की तरफ कुछ भी होता है तो वी आर देयर, वी आर अलर्ट टू इट, वी आर एब्सोल्युटली प्रिपेयर्ड, एंड alhamdulillah nothing misses our watch. That's it. फैसल रजा खान। Bismillahirrahmanirrahim. Faisal Raza Khan sir, senior correspondent 92 News से. Sir, we have seen over the years the irresponsible behavior of Indian state in our east, particularly when we go through their nuclear stockpiles and the fissile material which was already transported to many neighboring countries, the black market and all that. So when we have clear indication that S-400 is there in our neighbor in Pokhran, there are exercises, that is the center of Indian military exercises most probably, particularly regarding Air Force and their military. So when a projectile of such kind comes to Pakistan, and do you think that this irresponsible behavior of in East would not only very dangerous for Pakistan but also for the neighboring countries? Number one. And the second is that our 2 of the very important strategic bases, Bolari and PF base Rafiki, these are right at our eastern border, and the projectile which fell in Mia Channu, that was very much nearer to PF base Rafiki. So how do you see that aspect? Because might be there would be something to deliberately send that projectile into Pakistan to assess our defenses and also to assess the strategic capability of Pakistan. Thank you, sir. As I told you, we are not claiming anything right now. Like a responsible nation, as we've already done this before, we will wait for them to respond. As I said, whatever has happened, we have given the details of what has happened, whatever we know of right now, but it is for the Indians to explain what happened. As far as the safety and security of our installations in these areas is concerned, as I said, whatever procedures were to start, whatever tactical actions had to be taken, they were taken. Whenever there are any movements across the border, may those be training movements, may those be operational movements, we are keeping a very close watch, and our safeguards are always in place. And as I said, we don't miss any signs, and thankfully we've been up to the task. Our armed forces, our Air Force, our Navy, our Army, everybody
is alert and alive to the threat that we face and the challenges that we face. Thank you. सर इसमें एक सबसे पहला सवाल जो कल ये चीज़ रिपोर्ट भी हुई है, एक सवाल ये उठा कि was it was being carried into the Pakistani airspace or it was launched from the Indian side, और अगर ये carried था, UAV का इसमें एक जिक्र आया था कि unmanned aerial vehicle हो सकता है जिसको carry कर रहा था, तो there was a confusion. Like it was carried by something or it was launched by something, and It wasn't carried by something. It was launched from the surface, and that is what I've just told you. It wasn't being carried by a UAV or anything. And so very quickly, second part of this, our air defense system, since we know that on the other side they have recently installed batteries of S-400, and from the Indian side, when the Prime Minister was in Russia, there was a debate going on that probably Prime Minister of Pakistan was in discussion of acquiring from Russia, acquiring this S-400 system or Su-30 fighter aircrafts as well. So was it a kind of measure to gauge our air defense system by doing this, or what will be our course of action next time? Are we not just countering it, not just tracking it, but we'll respond to such thing like we did on 27th of February? Actually, there are a lot of measures already in place, and the measures in place in times of war or in times of an escalation are different, and in peacetime are different. So the environment is not such کہ اس انوائرمنٹ میں کسی قسم کا کوئی اس طرح کا ایکشن کیا جائے. بٹ ایز آئی ٹولڈ یو دیٹ وی ور ویری کلیئر کہ یہ ایک آبجیکٹ ہے اور یہ اس ڈائریکشن سے آیا ہے, اس کی کیا اسپیڈ ہے, کس ہائٹ پہ ہے اور کہاں پہ آ کے گرا ہے. سو وٹ ایور رسپانسز ور ریکوائرڈ دے ور آلریڈی انیشیٹڈ اینڈ دے ور ویل ان پلیس. اینڈ اگر فیوچر میں جس طرح آپ نے کہا جو ویپن سسٹمس اکراس ہیں, وی آر ویری ویل اویئر آف دیٹ, اینڈ ان کا توڑ کیا ہے وہ بھی ہمارے پاس ہے الحمدللہ. اور ایکوزیشنز اور یہ ساری چیزیں میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, یہ آئی تھنک اٹ از ٹو ارلی ٹو سے اینی تھنگ اباؤٹ دیٹ, بٹ ایکوزیشنز چلتی رہتی ہیں. وی آر کنٹینیوسلی ماڈرنائزنگ our inventory in all the armed services as per the requirements of the day. Thank you. جن صاحب ایک تو نوید اکبر صاحب نے یہ پوچھا تھا کہ کیا ہم نے اس کو گرایا, اگر وہ پتہ چل جائے. دوسرا, انڈیا نے انٹرنیشنل بارڈر کی وائلیشن کی ہے, تو کیا ہم نے اپنے دوست ممالک, اتحادی ممالک اور اقوام متحدہ میں یہ شکایت بھیج دی ہے یا ابھی ہم پروسیس میں ہیں؟ بتایا کہ فورن آفس کو یہ ساری ڈیٹیلز دے دی گئی ہیں, اینڈ دے ول بی ٹیکنگ اٹ اپ ایٹ دا ریکوزٹ لیول. جس لیول پہ جو بھی جہاں پہ بھی انہوں نے اس کے اوپر بات کرنی ہے وہ کریں گے انشاءاللہ. مار گرایا والی جو آپ بات کریں, جیسے میں نے کہا کہ یہ آبجیکٹ خود گرا ہے, بٹ وی ور ٹریکنگ اٹ اینڈ وی ور ویری ویل اویئر کہ یہ کس ڈائریکشن میں جا رہا ہے. ٹھیک ہے, I think that should be all. Sir, I would request VM Clarissa just to explain the civil air traffic route for the last time. That is something that is very important, and I would like you to see for yourself کہ یہ کتنا انڈینجر کیا ہے اس نے, کہ اس کا فلائٹ پاتھ کیا تھا اور اس کے ساتھ جو انٹرنیشنل ٹریفک تھی, ایئر ٹریفک, وہ کیا تھی. جس وقت یہ جہاز, جس وقت یہ پروجیکٹائل پک ہوا ہے, اس وقت 2 ایئر وے راؤٹس فلائٹس کے ایکٹیو تھے. اگر ہم اس کے پوائنٹ آف اوریجن کو دیکھیں تو اس سے 78 کلومیٹرز کے ڈسٹینس کے اوپر, دس از اے ویری بزی روٹ, جس کے اوپر جہاز, کمرشل پیسنجرز فلائٹس چل رہی تھیں, جس میں انٹرنیشنل کیریئرز بھی تھے, قطر ایئر ویز, سعودی ایئر ویز, انڈین ایئر لائنس کے بھی جہاز تھے, اینڈ دے ور ان دا ایسٹ ویسٹ ڈائریکشن. جب یہ پاکستانی ایئر اسپیس میں پروجیکٹائل داخل ہوا ہے تو اس وقت یہ ایک ایئر وے راؤٹ ہے جو کہ لاہور, کراچی اور اسلام آباد ان کے درمیان کرتا ہے, اور یہ بھی ایک انٹرنیشنل راؤٹ ہے. اور اس وقت اس پہ بھی ایک انٹرنیشنل فلائٹ اور 3 ڈومیسٹک فلائٹس آپریٹ کر رہی تھیں. اگر آپ اس کے پروجیکٹائل کی اسپیڈ کو مد نظر رکھیں اور ہائٹ کو مد نظر رکھیں
تو 40,000 فیٹ کی بلندی کے اوپر یہ پروجیکٹائل تھا، جبکہ جتنی ایئر لائنز جن کا میں ذکر کر رہا ہوں یہ بھی 30-35,000 سے 42,000 فٹ کی بلندی پہ پرواز کر رہے تھے، اور جتنی ایک اس کی سپیڈ ہے مارک 3 کے اوپر اس کے حساب سے 78 کلومیٹر کا ڈسٹینس ادھر اور ادھر 60 کلومیٹر کا ڈسٹینس فرام دس ایئر وے راؤٹ از گوئنگ ٹو بی ویری ویری ڈیٹرمنٹل ٹو دا سیفٹی آف دیز پیسنجر اینڈ کمرشل فلائٹس. So this is a point which again points to what the DG ISPR has said about the disregard of concerns and prerequisites and safeguards for the safety of these international ایئر فورس کے بارے میں ایک سوال ہے. So thank you very much. This was the last question. Thank you. ہماری بری، بحری اور فضائی افواج ہر وقت تیار ہے. بھارتی حدود سے داخل ہونے والی کسی بھی آبجیکٹ سے لڑنے کے لیے ہم تیار ہیں. بھارت سے آنے والی چیز نے 260 کلومیٹر کا سفر طے کیا اور پاکستان کی حدود میں 3 منٹ تک رہی. جو کچھ بھی ہوا بھارت کو اس واقعے کی وضاحت دینا ہوگی. بھارتی چیز کسی بھی حساس جگہ پر نہیں گری، نہ ہی کسی قسم کا کوئی نقصان ہوا. یہ چیز ایک دیوار پر گری تھی. ڈی جی ISPR میجر جنرل بابر افتخار نے راولپنڈی میں پریس بریفنگ دی. اس میں کہا کہ بھارت سے فلائنگ آبجیکٹ نے پاکستانی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی. سپرسونک فلائنگ آبجیکٹ میزائل ہو سکتا ہے.